la tuina tuaro ia la manoa ia Faamausili ia wase Molimau ele nei taiao fio mai le tua tui fa fero i lo fio mai sau mai le ai ngo Sione ia le fartua le ao tanto malo Samoa Tula ia tu leava ma le whaaro alu tele lava. Itonu al man pa ia o le atu al sama, le alo ma le anganga pa ia. Tal tonu o tau sam whainga o le anu nu watu e le to e au talaina, e le lava e sa ufam talanga. O tau pa ia whaale kalesia, pa ia whaale anganu, mo tau tūlanga whaalupe lupeina. Ala tamu fai atu se whamatalanga e tu sai ma le wala awina o au nei o te talitonu o au lava lea o le sui o le ainga o Tuimalealiifano-Tuiatafu si a Sione mai malie o le tupu anga tama o Tuiatafu pe o Tuiatafu le o mato masani e whaaingoa ai ia o lona tua o Aaitui o le alo o Tuiatafu whaaui le ula o ia le o le uso o mawala iwao neru mua ia o le tamale o le afionga ia seutatia tina matua o lo o whaatasi mai ia o le tamafo i o lo tina ia o le tamala wa le matou ainga uma awa o latou uma lava o alo o Aaitui ia o le to'atele lava sa no nofo whaatasi o le whanau uma lava lea a mawala iwao neru ia o ia o le sao le o le matou ainga i malie e pe ona tātou whaatasi ai fo e male tina ia fia tupu ia po au tele ia au te ola e lava o i malie o lo manatu o le isi uso le o lo tina o le mawhana leo le mawhtanga si o matou ainga sa iai. Ia peo na utau whaafonga le tala ia Tuiatafu. Ia o lea saiti a vea whaasolo atua i savai. O lona winga ele i tele sona taimi i malie. Ona o le toe ina leo Aaitui whaafai fie le ngana e le upufo i le Samoa. Ia e avil to ina. Ia e tele an faltama au te talitonu o le faletama to o tele lava lea le tina ia fia o ia se faletama fo i lea wau tau whaafonga ia na ola mai ele tala lelei whaatala lelei ina alo ma whanau ia lea whautula i mai nisi e ngā lulua i tonu o le kalesia ia o se mitanga lea ia i mātou awa ele tua fine o Tuiatafu o peka. Ia sa a nga ia tfo ia mātou malie. E ese alfa ingoa na lotu. Ile taimina ia tawhapea. Po oha ia tua inga lotu. Hoile a whaita talo a watani mai. Ia o tatalo e whakasal matua inga. Ele e pisa seis. Ia whapea. E pola me pisa i peka ia. Ia e te matua mai. Praise God. Ia wasi irunga limo o peta au mato malamalama ia ona o tinale ia fia o sa tau la mua i twainga tapo inga ia le fa mai tato ia so la o lotu tafiri o lotu pati ia ona e fo i tono Samoa le ai tu ainga tapo inga ia ona e manu taimi ai ole ma feilo inga ma pewa amata na masani ya Tuiatafu o ine New Zealand ia wa sa o saute a onga ia mai a onga mawala la onga luenga sa ta ole o sa onga luer town planner i Auckland City Council e al watula ia Tuiatafu fai pe mita o ana fale ia wan watula ia ia fi wale tangata e whamatala ti ia mio tulafono me whapena e le mali alfina ngalo o Sione i taimina whai atu loa lea ia ila le teine Samoa lea
e town planner. O la au mai lai te lua tala noa pe a ualuat o Sione. Ia lea te mata o mai Sione sa mua ia so la e whau la Sione. E la sa o palang. E sa o toi anu toi whaile mai la wata ma umea na ia ona. Ia whamatala tuali o mea whai. Ia ona whai alea manga ia tuitai e latu lofe siri a au. E watu se ata wana ngā luenga whaakamuta sa whai. A ono na tō mai lea kamuta o tali tonu. O se tō mai e inherit. E ona ole ngā luenga lea mātou tua a. Ia e ole mātou ta maa o mawala neru sa whauwhalsa. Ia sa ia ile au kamuta. Ia Aaitui ma isi fo e tamatane o mātou ainga. Ia e popoto o mai kamuta. Ia whawhetaila wa ia Sione. Wana whaau ua le kālengi lea. Ia ua o le taimi nei. Ia ua le aise e whaiale ngā luenga. Wanga nale matou ankolo mawala i vau Ioane. Ia whaamalulu atu ona na malanga nei le tae au tu fo i Australia. Ia ona sawhia ngai fo i matou male maliu o le wala au pa ia le atua. Ia ile aingo o seutati ia sio matou anti lea. Le mafua anga lea sa le aise sio matou le po le family service. Ono le ana sotonu lea sa fale la uasi e fo ilo matou tama. Ai o Sione, sa whamatai mo mwele sia. Ua fina ngalo mali atoa e whamatai nisi olo na ainga i le suafa sia. Lea lana la vea ia sia ie na wha suafa le sia. Ai muli ane, ia ua manatu, whaingo ia le Tuiatafu. Ona i te tono le matou ainga i New Zealand nei, i le aise matai, i le aise matou whailaunga. A ia ilani matou maliwe whai, tate malanga mai, o si alawa a vea matou si. So se whaalave lava o le matai lea e tau a vea le matou a inga. Ia ai fo si ona wingana, matou te tau le fia fo i whaali ingo fie, e ita ngo fie. Ia, o lana ia tala, o au whaake siano lava upu. E le alu solo, te le ta whao solo, whaapupu lava whaake siano, whainga o matou si. Ia, sa whaapea lava na wha maoni. O toi o mai nei a Januari, matou whaalave muli. Ma o atu ma seu tātia, wa ngase sia. O le mawhaina whaatino lana ngā luenga sa masani ai. Ia ai mātou te whaafetaia, lana tūla i mai tutono le mātou ainga, sa ngā lue man whaamaoni, ilo na whaiva whaamatai. A o sa utala ia ruta, e moni le leila wa ia ruta fo elia sa whea ngai Naomi. Eo e whailo ainga mo ainga, e whailo nuu mo nuu. Awa a matou au tia ruta. Pei matou te le ainga Sione. A o ruta e ona le ainga. Faamaoni lo na alofa ia matou. Faamaoni lo na tula i mai. Awa le wawhianga iai malo matou ainga. Ia o se tala lea. A whaifo ua iese me o te le ta ua paulava lea. O se tuangane. Faamaoni le matou wawhianga iai. A o whiriwhiri matou a inga po aise isi tūla i mari suafa mawala i vau. Ia, na whaapea mai Sione i le tuangane o seu tātia le suafa nei. A tuai loa e te refia mawala i vau. Ia, ole a o anu atu loa e tau ave suafa. Ia peo lana tala nana whai. Ia peo se lui fo ilea ia Ione. Ina ia talia le matai o tu inatu ia te ia. Ia ole Molimau lea. Ia alofa lea tua. Ia, tafi mala le whainga malanga ale tuangane ia Tuiatafu Sione, tari tonu o mawala nofoanga le malo le atua. Whaamawhanawhana le angango le atua, ia ruta man nofoa alo, ai maise o le a inga whano noa i tu e lua, a inga tama, a inga tina. Ai maise fo ilau tau mawhtanga whale e kale sia. Ia, tau tolo ina i tātou umalawa le atua. A wae peo na whai maile, petala inga, ia, o lo malosi, o lo mana, o lava lea mo tātou umalava, o le tātou vai, e wha atu atua i nei tātou le mana o le atua, wha manuia tele le atua i toi taimi o le tātou mawhtanga, awhtai, so i fuama e manuia.